Har a gawn lehor a chlig a chanistírach shillin ag Comhrá. Gymeli diari agus tá céad fáiltearúb ag clár na seachtaine seo. Is minic ó am go chéile a chluistear faoi riine a hagann sair cuairt go héireann tíre eile agus go ditin siad an rá leis an áit agus in sin hééis tamlín beag go méidir go bhhaile hab coppla focail gaeilge a ólam. Well, bei beanna córáilumsa an ocht a tháinig canál as an Gearmáin an lídéag ceirechas a sé, díreach éis an dara cogadh agus hit si héin an rá leis i tír seo, agus baidad tá gaeilge ag freisin. Sinní Helmi Saidléar, céad mé fáiltearút, agus tíos mar agat. Cén fá go dánig tú go héireann? Well, now, sin ceist mór fada. Níidir da had a sé mar dúirt tú, bhí an cogadh an de hart, ach bhí nithe go thuháilseach sa Gearmáin. Mar bhíon go minic tréis cogadh brisin gachraid síos. Agus de tháinig rointíní le chéile in éireann, agus bhí trua ach de daoine óga agus de fáistí na Gearmáine agus thocrítar go néanadís rodéigen a san. The Hoggader Save the German Children's Society or a féin. Agus the valiader an cead agus na péród a bhí a tastal can é seo dhéanamh. Ag an am ní ró éon boga trasna na Eorpa a go bháin da métha leis an cruis deirg. So the Hoggader an cruis deirg is deach agus is iad son a hog míad go physiciúil trasna. Curú scéal go dtí paróiste, má faróiste sa Gearmáin is as Köln mé, sin Cologne. The bhí an scéal ag an sagad paróiste agus sin áite fóm a bhathair an scéal. Agus deirtarlumm ná, ní cifanlumm sa é seo, ach curú ceistam sa bhaile a hastig gwym dul go dtí éire. Now, glacham leis ó halamh dawn nach ró isagum sa curú éire. Ach an tain rud a fumé wai ná gur áite seo nach ró éon cogadh ann. Áite seo ina ró bíal a fáil, agus go méon compórdach agus slán, agus thocrí dúirt mis go rómé ag dul. Agus bhí ar an dul fiscrúdú doctóra, agus bhí ar a bhathair papéirí línisteach agus gacrad. So tháinig tú nál? Agus tháinig mé an nál. Agus a thosnig an tros sin mar shráid féin I Köln truckle an arm. Curann na páistí an truckle sin. Agus de hamanumid có fada le teoran na holóine. Agus ag an buinte sin de glach an crus deirg sellavoring ó sin le. Agus rá mór an sin sa gláán a go héin, hí de bhathair agus tú héin? Bhí me bhathair, bhí me grathár, atá sé bliana níos sinne ná mé, agus bhí me trifúr a bhí blian díise an am. Agus tehead? Ní róma ahar ann bhí a mahar cailte ag an am, mar ag deire an blian deirnacht an cogadh, bhí an carpet bombing seo siúil I Köln, agus bhí sé anamíláin siúil de aon duine cónaí ann, agus aon duine a déitoch do bhogú amach iad, agus hála gur sort of an clown mór, mar bhí bert tródra há le ma ahar ina cónaí sa shráid céine, agus de bhogú míid go léir amach cattle truck mór, go dtí áite gléit an námbúirt, agus bhí mar an sin fa timpeall sé bhí, rugach mo grifúr ann, agus bhí noligaging an sin, agus de rugach isise lá nolige. So tháinig maithair agus na fear eile ó Köln tháinig ar hugging, péislí a déitadís, siúil na gosan chuidir mód an am, bhí timpeall 50,000 le déanamh acu, agus bhí noligaging le chéile, agus an sin an slíorráis dóibh an blian uair. Well, chulamid seo bliantí agus bliantí na dhé. Masamid gur pléascú iad, hiúlad ar thar bomma
I fác nó rud éigen. Gus maríomh teir. Agus tá maríoch iad, agus ní thulamar aon tasc natúrisk. Go dtí blianta ina dhé, ná blianta derm timpeall 6 nó 8 blian ina dhé, tháineachas na ID tags a bhíoch a chahabh gachtainine a bhí gentas metal. Agus a fuarthas iad sin. So sin an fá go dtí míad go bhfuil sin a hála. Me hanan beagán inseach am faoin neistir an álan is tá tú imíine ar truc mór an éidir truc mór agus chuise ben mád. Caithfidh mé a admhail nach bhfuil an méid sin cibhne agam ar an tros féin ach gití beaga an seo is an siúd. Is cibhanlum an trucail, is cibhanlum teorann na hálóin a Russian má bhí béle agin go léir a muí ag tablaí picnic a muí féin éir. Agus de chanamó go léir reintaine na áránta Gearmánacha a chur an bhrón agus an cuaí a fádaring. An céadúd eile, caithfidh go chodal mé tríd a lán don tros sin, mar bhí mise anna lag agus ní ducha go mór an fuineh bhanam chun éonú dhéanamh. Agus sin má hail, an céadúd a cibhanlum ná London, ní cibhanlum an bád a trasna ó hallún go dtí hasanna. Agus cibhanlum gur bus, chorumidí bus, agus gur tháimána mar tríd London go dtí clothar a bhí chun míad dídan na húirtúin den níthe. Agus an céad uair go bhaca mé na sailsí na níán, sailsí na fógraíochta, ní raibh eile héadí in échoil feisceann sa Gearmáin. Agus an sin tháinig mar amach ag dún léire, sin an céad cibhne eile, a teacht amach ag dún léire agus na daoine ag bulaling agus ag an buinte seo an caint go léire an bád agus an tros trasna ná go bhaíoch míad óráistí. Má níocha aon duine agin óráistí a riamh. Agus nuair a phriseam mór an áit, de bhí maná leis na císeantí mór óráistí seo, PC segments, PC beaga fu gachtainine agin óráist. Céir de hálann sin nar a tháinig na húdarás go dtí sib im lá clia, cén áitir tugadh sib? Well, bhí mar le dul go dtí glán crí, go dtí an áitetá ina Reconciliation Centre an sin inis. Is sean barric a bhí ann, a bhí agus is prisún a bhí ann, prisún foscailte de ógánig é puinte eile. Ach bhí daoine tris bheith ann roing go bhíostam, agus ní roin áit réadúing. So an téan áite déta dí dáil ag an am ná monachan in áite Castle Bellingham. Is áit ar an slí go dtí an túisceart. Is nílas agam chud éon gaeilge bheitcha seo agus catgut ar dhéanú in san monachan seo. Seo na srangáin atá a bhailín agus na thuilise ceol. Agus deir daoine bhí mar caintlo caithfidh go raibh bolla ó bhásacán ach ní cibhann sa aon bolla. Bhí an áit is monachan a bhí an, orlá mór le lapacha curtha síos, bhí sé glán. Agus chuise ber fad istechan sin? Chuig mar a fad, bhí timpeall 300 páistí. Agus bhí muinte na háite absolútely go hintach doin. Cén íse bhí tú an uairsinna? Bhí mise 8 ag an am. Agus rá na gaisfúd eile 8 mbliana an déanú? Bhí siad óna 6 go dtí 4 nó rud éigean mar sin. Ní sé sa ríist amach dre háin ó dre fuór mór de bheith páiste níos óige in éanacht lo. Mas an go sé an ísis óige a tháinig trasna. In sin héis támail chua tú cúnaí in indíle daoine agus stóthaí gur féidir ará go biniad de dhéad agus do bháma bhain bháisin amach. Sin an rud. I Castle Bellingham de tháinig na daoine seo na Save the German Children's Society, na daoine seo a bhí páirteach agus buinteach. De tháinig a síos chun féchantaring agus chun bólaling agus mar sin de. Agus dairí mise an tí nán tréis an trosíocht go léir tháinig fívers éigeis ducha gur flúdach. Is just díreach bhí mé ró lag le haid an tros go léir. Agus de tháinig i measc na daoine seo a bhanig an agriocht nó bhíonn san agriocht, de bhí alvé ó Monachan as Belferste a bhí na cónaí maiile clia agus a bhain chéile. Agus thocraí alvé agus Peggy go dhéanach siad mise a thógáil mar bhasada go raibh mé anna hín agus tuisnach raibh aon chláán go féin nach dhéanach sé díomháil
ein páistí nó ein duine mar sin. Ach bhí ar ein dul go dtí Glen Cria dús. Ní ró cead a cumíd a thógáil go dtí go ró is dócha an firmle na pápéir ga chuile chuir le chéile. So tríos cúpla seachtaí i Castle Bellingham tugamíd go léir go dtí Glen Cria agus bhí dormitories mór an sin agus bhí anna cinátaling ar fad. Le chamise an cuidir mód an am tíomh leis an cern sa cistín. Mar go ró mé fuór. Tugann tú is mí masam go mí dhearr fór a bhí ann agus bhí Glen Cria anna fuór, anna uair. Cenna an tún sin in éon díle muintirí Winacháin? Tháinig mé sin agus tháinig mé go bailíar clia chun cónaí leo i Beaumont in Bailíar Clia. Agus fa blian an sin bhí mé isteachas amach sa labí isteachas amach go dtí doctórí a géirí teachtógam féin. Is malnutrition a bhí go isteachorm. Tugann tú, bhí bollag mór orm agus bhí ga cipíní de cosa orm. Agus in Glen Cria de bhaistíadar an engel orm, mar bhí na slínán a gobadí amach as ma drimmen méid sin, go bhaistíadar go ró mé an slí amach. Ach tá mé an fós. Tá bailíart agus an go láidir. Tá cathú go mailam agus de thugad ar anna cuaram. Ar tí Winacháin agus agus scoile deolann tú de chuid gailge agus dóthaí de chuid béarla? Well, mar a higann sibh bhí mé 8, bhí orm dul ar scoil. Ní ró mé 8 treis bheith ar scoil ar fa 6 bhí sa Gearmáin, mar ní ró aon díana ar an scoil, bhí sé imethe. An 6 bhí sin de bhí ní réiteach leis an múntóir ach na scéalta ón Bíble a bhúna doing. Bhí an Bíble ó bun go bár ar olalas agam. Ach ní ró a tada eile, bhín me litricha agus beganín, it's given a bhí skláta agam le Pian Louis mar sin agam. Ach bhí an dal a scoil. So adas a bhí mé tín sa bhaile, de bheith alvéar caint gailgalom, agus bheith pegi a caint belalom. Bhí Gearmánis ag alvé, so bhí an commesáid ceart galóir. So tefistíad a bhlian, bhí mé in an córás a gá hanga,ganistam. Sin ag níGanistam. Níor ólam mé tanga, ólam mé conas lauert. Agus ní roion ceist a riamh ó ná tá sé seo deachar nó caiitú bheith cuaramach fé seo nó béidirnacht mé tonán seo a dhéanamh. Faic, dus lauert alum, dála mé an rud a hú mé staché mar dhéanaan éon páiste. Agus an sin cuidú leis an béirles dócha de bhí 10 nuair in san clán sa teach béildorisling. Agus bheith méid súgrú lo siúd. So, bacháir sin freisin. Dé leit, stéis a scéal agus tá tiidir scéalta le níonseachad freisin fan líonúis agus ben muidir caint le ríist i gceann cúpla nóméid. Sibse bailíoirí tíana si ben rud céanna, ben muidir éis go dtí sib héis na bhuagaí. Come on, lads, defend! Come on, out to the byline! It's not going well. We're taking a hammering out here. Well, it sounds like they need a good kick-up. They're not imposing themselves on the ball. Tell them to grow up. Now you can call anyone for free all weekend with Meteor Bill Pay. That's free calls, any network, all weekend for life. And that is how we play the offside trap. The Rice Krispie buns, so humble, so modest. We at Kellogg's, however, thought we'd make just the odd tiny adjustment. Kellogg's Rice Krispie Squares. All the fun of a bun, squared. Introducing new Dove Supreme Cream Oil Shower Sleek Satin. I tried it. It made my skin feel really satiny and soft. It just feels luxurious. Our richest cream with pure smoothing oil in new Dove Supreme Cream Oil Shower Sleek Satin. Go on, get your own little luxury. Because stains can happen fast, you need a cleaner that can keep up. New multi-purpose Sif Active Fizz fizzes on contact with stains, lifting them away fast. Sif Active Fizz fizzes stains away fast. Sound good?
Lion's tea grows naturally, with nothing added but wind, rain, and sunshine. Now, isn't it refreshing to know that the only ingredient in Lion's tea is tea? Totally natural. Just one of the extraordinary qualities of tea. Lion's, the quality tea. Céad fáilte rúberéis ag an glár Comhrá agus an Gearmánach Helmi Saidléar sa stúdiún seo in Indílam a charnú ní Gearmánach ínis bailíire ach éireannach mar a lárús mu dear bálair ach dug tú cuairte nún go bheicead a bhathid agus de írathid agus de írafor bhí fanta hall gairid héis ní de cearcha sé. Well, I dosach nuair a tháinig mé seo ní aithí mé arás comininic san mar higann tú siar ag an am sin ní ró muintear na héireann péiscead a taistil an méid sin ar éitirlán bhí sé an costasach a bheith ag dul agus péiscéile an scéim a bhí ann ná go deochach míad go héire ar fá 3 bhliain agus an sin go rathach míad arás mar bhí muintear agin go léir arás inéir sa Gearmáin ní ró aon duine agin ina dílachtaí Se bhain is le fanachta san Gearmáin ríist héis 3 bliana bhí míad le dul arás ach de hochraí má bhaintear alvé agus a bhain chéile de hochraíidir os rud é nach roion clánach go féin go bhhéting se fannacht lo agus ma I dachas a críochnú agus nói bhí mis an tástal sin agus fan am sin nuair a tháinig an 3 bliain hart bhí mar fréomhacha chuir a síosa gom in éire agus bhí an méid sin grá agan den tí seo just ní éting dul arás ach de chuimíad arás sin éidir chuige an trúr agin mar chuirt masam gur bhí sé cosas ó go leir sin a bhí sé díana sin a dhéanamh. A rásaigh de bhathid go mechtú techt a reis go héireann ríist ag an nám was má bhaintear an seo go bhaning agus go gomatach má bháthar mé agus go bhaning sa Gearmáin ach just ní ró aon chance in éachar ní éting dairí mé có imníoach sin just go róir an techt arás. Céir a dúirt sí leit nar a chunig síú hí tú áibblionn déag ag an nám se rút sí gur tú brenn go breá bailíart? No, an rud a dúirt sí le cósan a bhfuil a dúirt sí is íon iní na gcónaí sin mar a chuir sí hí an ceangail sin á na gcónaí. Agus ní cheapann gur tusa uignach a fágáil hall an dar na huaid a chu do bhhaid uignach de bhhar nar a tú well dar nói I mean ag an am bhí mé anna uignach a fágan na Gearmáine I mean bhí sé sin is prise ó bhásach é idir éon máthar agus a fáiste mar deartha ach tuisc measam go ró rudí cóhanis sa Gearmáin ó híomh marachtáil I mean bhí ní roion bí agin as such bhí mídna ábharach sa dóid go ró Guardian agin agus gan am sin de bhíoh plot ag na daoine Guardianí amachón teach agus déitach míad a glasrí ás. So bhí siad sin agus bhí tuirthaí agin. Ach taobh muid a sin an rud a hastig goim thar éon rud eile ná im. Tá bhéiting im dáil chun cur ama arán. Because de heach má bháthar amach go dtí na pácanna ag deire an tairí. Now is gifann saoire bháin an sin néideach da de cuaig. agus chun mar deirtar ní sam chud é dean sibh an seo glíning a dhéanamh na pácanna nó tá an bar a buinte bín písí fáca agus a heach na man ná amach chun an stuff sin a fiúcha suas agus bhí fearr sa ceanta gur ó muilin aige muilin láimhe a dhéanamh sé sin a bheilt agus bhí sé cogadh de scris sé sin má bholag má bhí an méid sin den stuff garabh ann agus ní bhaithe a faic ar sin ach an sov a dhéanamh má bháthar ó na tuirthaí as an Guardian gan éon im nó éonad agus bhí fua agam do rudí milse. Bhfuil éon chiimre do bhfuil cúpla bliain siar sal a dánig tú go héireann. Déarmid ar bhí tú chuaig bhliana nuair bheith an cogadh fé lán teoir mar a deartha. Cuimach a sin? Tá cíbhna mai agam ar sin mar
Tá sé sin granta isteach ima anam mar a deha, ní dullam gnéine mé dermada sin éadfa. Wacha tú rudí úhasach? Bhí rudí óhásach. Now, mar fáistí, tugann tú bín páistí a gémart, bhí babógágam, bhí gachhardágam, ach an sin begnach gach ihe de bheit ha tainta as de labbi condol godi an area shelter no condol godi an cellar fed a hach agus vi clú ormsa mar de vi chormsa na shandini hogar ma vi raach na súla mai agam sa dorchadas man éadfa ein solas a bheit agat a súl ach ihe bháin tacht in nere an chogi hat fé tús néidir da had a cuig nor vi nie gohúvásach ar fad mar de vi an carpet bombing a siúl I Köln mar go bin an Allied Front an Rhine front an sin agus de hokri na Allies gonjenedís Köln a laga ar fad so gach ein ihe agus an sin hánig sé iri an lei bheith na carpédi seo de bomí a titam déit fa I deiscan de titam haar an Rhine an áit na ró na monachan agus an sin a tacht in iirecht na tithe agus na áit na sin agus da bhí ihe bháin agus ní ró amagin dul gotí an shelter agus da bhui mar trasna an shráid gotí teach ma hana bháthar má bhí sellar a bhaid ní smó ag siúd agus bhí an clán go léir bhí hart a trocha duine nó mar sin bailithe istían sin agus beidir leid de nó does ein páistí agus vi midne in a cholle I labbi mór I seomín fóseomín beag agus go choban do hánig an áit go léile an de danach agus datach agus hánig den éigen síos ó hús steir agus amach go tapé so bhí an goléir dul amach an shráid agus na bomí a titam agus dul gotí sellars eile ar na tithe timppel agus fuair amach an lá ar gceann go raibh bomma treis teach tíos tríd an teach seo teach 3 uair lár agus de gramig sé I bhí dách mór ag mar hana bháthar chun éadi a berú ann bheith na Gearmáin go maiid chun éadi a berú an línéidech agus gachodéile agus is soitheach mór a bhí ann le tinna fé de gramí an rud I lár sin agus is cifann le mé deiscin bhí sé go háid le sin agus bhí na scíthárnas ach ní fréasc sé nó ní bheith mén seo Inis sin munis beag an faoi de híal inseo das tú suas an seo agus na fortú jab agus díar muid an jab atá sa lá tá nihán. Well, de hui me go dí Scoil Caitríne a dús de hui me go dí seoir mar bhíide an Scoil Lán Gaelach an sin an móscoil agus tréis cúpla bliana cabhan sin de bhog mé raig go dí Scoil Caitríne seoid eiclas mar bhí sé an nám. De críochtnig mé an sin tréis an manteist mar ní ró mé mar scoláir a ró ítach well an leiscéile déanam a gcónaí de hosni mé an déanach de cail mé ceirh bliain ar gach duine eile níos mó cail mé 5 bliain má ní hosni mission scoil go dtí né agus ní ró mé I mar scoláir tiltanach mar a détha so ní rian mé roiintach ag an bhainteist agus dagus an scoil agus hui mé go dtí an choláiste alíonn tuigeann tú bhí alvé ina alíonntóir agus ina múnteir alíonna I chun dé a clia Ar alíonntóid hú? Is duine alíonnta mé tá sé sin I mo chláán ach ní gléam alíonntóir orm féin mas am alíonntóir ní féidir le éon rud a dhéanamh ach alíonn is féidir lomsa a lán rudí alíonnta dhéanamh so sin an differ cé go dhéan mé múntóireacht alíonna an sin ar Balbeag ins den fandúa le macra na ferma agus leis an bhí me sa tráthúige fa seall leis an VC. Cé dílann stúnis? Cén Well, aníos tá mé déanamh rud nuair a bhí mé óg de dúltaigh mé a dhéanamh sé sin obair ofiige. Ní raibh sé chun éon obair ofiige dhéanamh a riamh hasú go bheith muí a déanamh rudí mar a deire cruthaíoch le lámh agus mar sin de. Cé róbail tú gobaid? Tá mé gobar le gaelscoilena mar rúnaí ofiige agus mar deirmsa rathí generálta. Hála sé sin tre himpist mar de hui me bhac go dtí choláiste uire
oed y Roma ar ceile Seamus treis fe, oed yn y ro a ahar yn y mwntwr tro, anri. Agus is so tradisiwn dwi'n ysdwch y fe cloasta, agus da haring an brohar o neil ystach me I cwestiwn y dish mohori, cwesti, gacsod cwesti, agus o sin, da chwyrsi me cwesti gaelsgolina. Trefotar, hwy me gyda'n crynig yn fliena, agus sio me. Nach rysgéil mór le nín se chad gyda ar céile Seamus na a chasise per chéile fyn médiar fad. Well... Ta si be post agus clán agui, cabul glán? Ta an clán siagas dyn o fôn y maliar clir, bwegas dy hir, ni mael am I desgyn dy gemacht. Ta siad gylea bwegas dy hir treis genaf gahan awai, postdaca. An dyn y dernoch, ta postfeitegel y cwbl siachtan yn is, i'n session rifrwch dyn nhw. Ta colum e gobr I ospedel siarad yn Tawnpl. Ta rosin postel y cwbl mi, agus eisiau gobr mar banistor, consumai derha tig gynno, by'n offigi da chwarae machacw. Agus syrwch yn y ban altra, cliana yn y... Cadagwm... Ta cliana yn y doctor le politiacht. Eg obod y plaid Cymru. Vet yn cestach yr ort fwy dy wyntir sy'n Gearmáin tu heisio ra ag túsga ra dahed basi sy'n rhain túnál. Dy wahoed ta si basi... Ta si basi o 96 o do. Cert fwy dy I dahoed